Okay guys, ni ar fi'n fynd mewn. Spoilers, sy'n gweld. Spoilers. Oh my god. Hello guys, what is happening? Siwt mae pethau, croeso nôl I PopT, Jed a Elin sydd gyda chi heddi. Fi ddim yn siŵr lle ydyn ni actually. Na fi. Deryd y fi. Wahoo! Guys, wrth gwrs ni yma yn Cymraeg Caerdydd I wylio'r ffilm newydd sbon, The Super Mario Bros. Movie. Elin, dwi mor excited, dwi bron a byrstio. Oeth, ti'n mor excited. Fi'n caru Luigi, fi'n caru Mario, a ni'n gwybod ti'n teimlo'r un peth. Jack Black fel Bowser, i'r rai dwi'n fe. Ydych chi angen tanysgrifio i'r sianel. Ro thumbs up ar y fideo yma sgwylwch yna. A gadwch sylw lawr o fanna I adael ni'n gwybod os ydych chi gweld y ffilm yma hefyd. Okay, alright. Let's go. Got the goods. Dau ti Cadi Mario. Spoilers, sy'n gweld. Spoilers. Snacks. Hi guys. Dim big deal na fi, ond ni newydd gael yn Wahoo I mynd I watcho the film 4DX. VIPs, ni'n kind of a big deal. Guys, os chi ddim yn gwybod, mae 4DX yn cinema lle mae'r cader yn symud gyda'r ffilm. Mae yna gole, mae yna arogl, gwynt a dŵr yn mynd yn y chwyneb hefyd. Ac wrth gwrs, 4DX yn meddwl 3D hefyd. Snacks? Nachos? Okay guys, mae'r snacks just fyna fi yn starfo! A fi, ond paid mynd over the top ddo. Right, yeah. Cos cofio, da ni yn mynd I 4DX a mae'r seti yn symud. Yeah, dim ag ti eisiau popcorn yn mynd ymwneud ma'na. Ddim eisiau mynd llanach. Cedi gyda, na I aros fan hyn. Oce, 2 munud. Hey! Beth ti'n gael? Popcorn. Lyfli. O'n i'n eisiau lot. Na. A wedyn, dwi wedi cael diod mawr I rannu. So, yeah. Respectable, de. Yeah. Parchus. Okay. Beth ti'n mynd I gael? Sa'n gwybod? Okay. Rhywbeth debyg. Okay. Siwr o fod. Jed! Yeah. Beth ti'n neud? Nes I ddeud mynd dros Ben Llestri? Nes I ddeud I ddim mynd dros Ben Llestri, Jed? Dim ond yr essentials. Nachos, drink, hot dog a popcorn. Sut ti'n mynd I fynd sawna? Nes I ddim cael ice cream, so mae'n ffain. Okay guys, ni ar fi'n fynd mewn. Barod? Ynddo ti. Go on, let's go. Tra bod fi a Elin yn joio'r ffilm yn 4DX, wna I siarad bach I chi am y Super Mario Bros. The Movie. Mae'r movie yn dilyn Mario a'i frawd Luigi, ddau plumber yn Brooklyn yn trio wneud bywoliaeth. Ni'n gweld sut mae'r ddau yma yn dechrau off ar ei daith ac sut maen nhw'n cyrraedd I fod y Super Mario Bros. Ni'n gwybod heddi. Mae hyn yn digwydd wrth I nhw dod ar draws piben hyd a lledrith o dan strydoedd New York City, sydd yn fynd â nhw i'r Mushroom Kingdom. Wel, o leiaf Mario, oherwydd mae Luigi yn fynd ar goll ac yn cwmpo fewn I ddwylo Bowser. Felly gyda help yr amazing Princess Peach a Toad, mae Mario yn mynd ati I trio achub ei frawd. Gawn ni weld be mae fi yn Elin yn meddwl am y ffilm. Wow. Guys. Oh my god. Oh, that crazy. Wow. Oh, wow. Fi angen eistedd lawr. Wow. Wow. Eithaf intense. Oedd hwnna yn brofiad. Oedd e bach fel roller coaster, Oedd guys. o'n really fel roller coaster. T'angen, like, tymo, hwlo lawr ar ôl dod off. Ti'n cerdded allan. Coesau fi fel hyn. Nes I joio y darn lle oedd Mario yn cael fight gyda Donkey Kong. O, hwnna cool. Bob gymeriad fi o Mario i Donkey Kong. Oedd hwnna rili... Yeah, fi lyfio Donkey Kong. Yes! Oedd Jack Black wrth gwrs. Guys, mae'n y can yn y ffilm. Mae'n hilarious. Just gwylio fe, okay? Cedi gwylio fe, mae'n ffantastig. Dwi'n siŵr byddwn ni'n neud fideo fel hyn eto. Os ydych chi'n mwynhau y fideo, cofiwch I adael sylw. A gadewch yn gwybod os ydych chi eisiau ni fynd I weld unrhyw ffilm arall. A cofiwch chi Tanysgrifio i'r channel hefyd. Ro like ar y fideo yma a cysgu'r glwch am notifications. Bach chi yn y fideo nesaf. Ia. Tan hynny. Ta-ra. Bye!